Kalou se cakacaka mana tiko ga, sega vakadua ni veisau ena mataka ni siga. Ena lako tiko na yalo ni vakacacabo ena mataka nikua, bera ni da rogoca tiko na vosa ni Kalou. Ena lako tiko na yalo ena mataka ni siga. Vosa yalodina tiko ga vei iko. Mani vakacava na veiulu ni vanua. Mani vakacava na veika o lako curuma na loma ni macawa. Mani vakacava na tauvimate e tukuna o vuniwai me baleta na luvemu, me baleta na watimu, me baleta na ganemu. Nodaru Kalou se rawata tiko ga ena mataka nikua. Nodaru Kalou se rawata tiko ga ena mataka nikua. Na ulunivanua ena toso, na tauvimate era na bula ena mataka ni siga nikua. Ena yaca i Jisu. Kalou yalodina. Dolava tiko na yalomu. Meda na laga tiko dua na sere ni vakacacabo. Me vakacerecerei ga na yaca i Jiova.